Ada kelompok malaikat itu, degaga najama laingnge, kecuali maccenne. Aga nasappai ro? Maccenne sappai to engke massikkiri. Berzikir bersama-sama dalam satu kelompok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddalal insana bil aqli wat tafakkur. Wa ja'alahuma sabilas sa'adati liman anfa'a wa ashkar. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, gurram muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza qadaitumus salata fadhkurullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sadaqallahul azim. Yang kami hormati, yang kami muliakan Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrapang serta seluruh pengurus cabang. Yang kami hormati, yang kami muliakan para pengurus Badan Otonom Nahdlatul Ulama yang sempat hadir pada malam hari ini. Yang kami hormati, yang kami muliakan orang tua kami, pengurus Masjid Quba Pangkajene, serta seluruh jamaah yang hadir pada malam hari ini. Alhamdulillah, tiada kata yang paling indah yang kita ucapkan pada malam hari ini adalah kalimat Alhamdulillah sebagai kalimat yang pertama diucapkan manusia pertama, Nabi Adam alaihissalam, adalah kalimat Alhamdulillah. Selanjutnya, mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebagai Nabi uswatun hasanah, contoh tauladan dalam segala lini kehidupan kita. Jamaah yang dimuliakan Allah, materi yang akan saya sampaikan pada malam hari ini adalah zikir bersama setelah salat. Zikir bersama setelah salat ini adalah salah satu amaliah pada Nahdlatul Ulama. Saya pribadi biccu mopa seddi ro. Setiap kita salat itu paket dengan itu. Walaupun sebenarnya di dalam Al-Quran, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza qadaitumus sholata." Narekko purano massempajang, "Fadzkurullah." Pamegaiwi aringerrammu ko Puang Allah Ta'ala. Jadi di dalam ayat ini, narekko purani massempajang. Aga sepura massempajang, purani mabbere selleng. Itu narekko to purana mabbere selleng, sebenarnya selesai ini sempajatta. Tapi Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko purano massempajang, fadzkurullah. Pamegaiwi sikkirimu. Angkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Baik dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, walaupun dalam keadaan berbaring. Leu-leuta. Apa artinya ini? Beberapa literatur menjelaskan ini bahwa narekko to pura massempajang sitongeng-tongenna, justru itulah waktu yang makanja ladde yonroi pakanjaki sikkiritta. Biasa narampe gurutta makkeda, narekko to pura massempajang, okkoni tu wette mattajengngi Puang Allah Ta'ala. Mattajengngi Puang Allah Ta'ala arengngerangetta idi atae. Makanya beberapa literatur ini menjelaskan kepada kita semua bahwa ternyata narekko to pura massempajang, termasuk amalan ini adalah kita zikir bersama. Jamaah yang dimuliakan Allah, beberapa ayat di dalam Al-Quran saya akan bacakan. "Wadzakirinallaha katsira wadzakirati a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Kenapa saya sampaikan beberapa literatur ini, beberapa ayat? Karena beberapa teman kami bahwa Nahdlatul Ulama itu makurang dalele. Ini saya disampaikan. Ceramahnya Nahdlatul Ulama makurang dalele. Makanya beberapa literatur ini saya sampaikan ini. Beberapa dalil yang menjelaskan tentang hal ini. Kemudian di dalam hadis kursi, aga yaseng hadis kursi, adanna Puang Allah Ta'ala yang dilafadzkan oleh Nabi Muhammad. Namanya hadis kursi. Qala Allah Ta'ala, "Ana inda zanni abdi bi, wa ana ma'ahu idza dzakarani, fa in dzakarani fi nafsihi dzakartu fi nafsi, wa in dzakarani fi mala'in dzakartu fi mala'in khairin minhum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Okkoka kafang masse'na atakku monro. Wa ana ma'ahu idza dzakarani." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Majeppu sibawaka selama nengngerangnga." Selama marengngerangngi ko Puang Allah Ta'ala, sibawaki Puang Allah Ta'ala. Fa in dzakarani fi nafsihi, narekko nengngerangnga ilaleng atinna, engka tu yaseng parengngerang laleng ati. Ya. Massikkiri laleng ati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dzakartuhu fi nafsi." Narekko engka tau marengngerang, atinna marengngerang lao ri iya, maka saya akan memperhatikannya, kata Allah. Wa in dzakarani fi mala'in, kalau dia mengingatku fi mala'in, dalam keadaan berkelompok, mega sibawa wettunna marengngerang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Dzakartuhu fi mala'in khairin minhu." Maka saya akan mengingatnya pada kelompok yang mulia dari mereka. Iga rasa kelompok yang mulia adalah kelompokna malaikat. Meloi Puang Allah Ta'ala rampe-rampeki okko kelompokna malaikat. Di tempat-tempat yang mulia onrona malaikat, maka di situlah kita disebut-sebut oleh Allah ketika kita juga bersama-sama beberapa orang berzikir kepada Allah. Ini salah satu dalil bahwa itu narekko to melo massikkiri, narekko puraki massempajang, tabboloni mega sibawa. Ka purani mabberjama. Purani mabberjama narekko to purana massempajang, tabboloki mega. Abbuluki mega sibawa. Maka di situlah sebenarnya waktu yang terbaik untuk kita berzikir bersama. Sama yang kita lakukan tadi ini. Jadi, tidak ada lagi keraguan. Banyak juga teman saya bahwa seakan-akan dulu pernah melakukan itu. Zikir dengan sama-sama kita. Tapi akhir-akhir ini maleani mita. Maleani. Bettuanna biasa ka sibawa sipattumputtu ka maga sibawa, tapi makkekkuwe mita, ya, biasa kuburni mabbere selleng lenjani. Ya. Lenjani. Kenapa seperti itu? Kemungkinan dia meragukan dalilnya. Kada siapa tahu degaga dalilena. Karena ada juga teman saya makkeda de iya wakkamala rekko degaga dalilena. Iko engka muna sa dalilena iya waccurini. Tapi sisenna walengngi dalilena kadai daif itu. Jadi dena melo makkamala narekko degaga dalilena. Tapi sisenna yale dalile menganggap itu daif. Makkeda ka yasengnge daif, nangka je kue kittae kadai dalilmu, dalil daif itu. Artinya adalah banyak orang yang seperti itu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, ini adalah salah satu amalan kita bahwa ketika kita berzikir, kita berzikir dengan suara. Massikkiriki dengan engka lebbu sadda. Karena ada juga orang yang berzikir, timunna mi kedo-kedo. Sama dengan salat. Ya, saya itu narekko massempajang tawe, narekko de to gaga, saya sudah selesai salat, ya uperhatikan tette massempajang. Uperhatikan. Engka to massempajang wita mappammula purana takabbere, de nengka nakedo-kedo timunna. Ye ko engka to massempajang de nakedo-kedo timunna berarti mabbaca aga senna ero? Mabbaca laleng ati. Ya. Padahal yasengnge mabbaca di dalam salat itu minimal kita yang mendengar. Jadi yasengnge mabbaca, narekko de gaga sadda berarti de nabbaca senna. De nabbaca senna. Narekko baca sempajang musti engka saddatta, minimal kita yang mendengar. Idi mengkalingai saddatta. Nasaba saddatta moto, ya idi mengkalingai. Narekko de gaga sadda, apalagi de nakedo-kedo timutta, maka de nasa sempajatta. Dan itu dikuatkan oleh beberapa sahabat Nabi. Makkeda Nabitta narekko massempajangi mabbaca engka saddanna. Itani makkeda aganna mutanrangi. Makkeda Nabitta mabbaca, makkeda kedo janggo'na. Riolo de pegaga kipasangi riolo. Ya. Kedo janggo'na suro Puang Allah Ta'ala. Wettunna pura takabbere iperhatikan ero, kedo-kedo timunna. Mabbaca Nabitta. Sama dengan ini. Narekko to pura massempajang, maka zikir yang kita lakukan itu adalah zikir yang dikeluarkan suara. Aganna, aga dalelena? Engka narampe Abi Ma'bad, anna Bani Abbas radhiyallahu anhuma. Anna rafa'a sauti bizikri hina yansarifun nasu minal maktubati kana ala ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Ibnu Abbas, ini salah seorang sahabat, malolo mopi, iya, dan pernah didoakan Nabi. Makkedai ero berzikir dengan suara, riolo pa na riolo, wettunna mopa Nabitta. Wettunna mopa Nabitta. Jaji narekko massikkiri Nabitta, narekko pura massempajang, ada suaranya. Wa qala Ibnu Abbas, "Kuntu a'lamu idza sarafu bidzalika idza sami'tuhu." Rawahul Bukhari wa Muslim. Makkeda Ibnu Abbas, iyaro Nabitta laitanrangi makkeda selesaini sempajanna, purani massempajang Nabitta. Agani tanrangi, narekko yengkalingani massikkiri, yengkalingani baca-baca, massikkiri Nabitta, berarti itanreni makkeda purani ro massempajang Nabitta. Berarti engka ro sadda engkalinga. Engka sadda engkalinga. Nasaba itanrangi, purani massempajang. Engkalinga Nabitta massikkiri. Riolo depa gaga me makkue. Iya makkue matanra makkeda purani massempajang, mage aga-aga tanrangi. Kamana sengkalinga mabbere selleng. Dulu tidak seperti itu. Makanya Nabitta itanrangi Nabitta purani ro massempajang dengan zikirnya Nabi. Yengkalingini massikkiri subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ini keterangannya dari Ibnu Abbas. Jamaah dimuliakan Allah. Namun demikian, dari Imam Nawawi, salah seorang ulama Syafi'iyah, ini menjelaskan ini bahwa kita tidak memungkiri, ada juga dalil yang mengatakan bahwa makanja tu narekko to massikkiri, dena matanre saddatta. Engka narampe. An Sa'id bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairu zikril khafi. Ipajeni kan? Tuh. Sebaik-baik zikir adalah zikir yang sir, ya, yang pelan-pelan, ya, yang pelan-pelan. Tapi maka di keterangan Nawawi di dalam salah satu kitabnya ini Al-Hawi lil Fatawi, ya, ini juz 2 halaman 132. Wa jama'an Nawawi bainahuma bi annal akhfa afdalu haitsu khafa ar-riya au ta'azza lil musallun au niyam. Maka di keterangan Nawawi, itu narekko to massikkiri memang malebbi narekko degaga suara. Keteranganna te. Makanja narekko de namaladde suarata. Ketika ditakutkan terjadi ria. Aga ja bahasa Ugina sengnge ria ro? Acca-accangeng. Ya, acca-accangeng. Ya. Kemudian ditakutkan juga ketika au ta'azza lil musalluna au niyam. Narekko engka to iganggu massempajang. Engka sidappeta massempajang, aja nato maraja saddatta massikkiri. Diganggu tauwe. Au niyamun. Engka to matinro. Aja maraja saddatta massikkiri. Leganggu to matinro. Maka di keteranganna gurutta, wal jahru fi ghairi zalika afdal. Selain daripada yang tiga ini, afdal narekko marajai, narekko maraja saddatta. Aga keteranganna gurutta ke, wa li'annahu yuqizu qalbul qari wa yajma'u hammahu ilal fikri wa yansirifu sam'ahu ilaihi wa yatridun nauma wa yazidu fin nasyati. Maka di keteranganna gurutta ke, makanja narekko to massikkiri engka saddatta, aga samanna? Mega ladde faedana, ila sami'ina, kepada orang yang mendengar. Iyaro tongke maringkalinga, atau yuqizu qalbal qari, menguatkan orang yang membaca zikir itu. Kemudian, wa yansarifu sam'ahu ilaihi, kemudian orang yang mendengar itu bisa lebih memahami, wa yatridun nauma, weddingngi nalegga acakkarudusengnge. Narekko massikkiri degaga suara, siapa tau matinroi. Yasengngi massikkiri matinro pale. Sama dengan salat. Biasa tu engka tau mitta mattahiyya, magi ji tau iya mitta ladde tudangngi mattahiyya majjello. Matinro pale. Magi natinro makkoro? Itu na tadi. Asal mabbaca laleng ati mi. Coba gare mabbaca, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kama kanja narekko makkoro. Idi mengkalinga saddatta. Iya. Ini salah satu alasan ini bahwa ketika ada suara, itu wa yatridun nauma. Itu mengusir rasa ngantuk. Yang terakhir ini, wa yazidu fin nasyati. Menambah semangat narekko to massikkiri bersama-sama. Kata tambah semangat, mau semangat tadi narekko. Sama tadi. Ketika baca Yasin sama-sama, kan mau semangat yang kalinga. Dibandingkan dengan baca Yasin sendiri-sendiri. Narekko laleta itu, ya, deton seddi namakanja bacata. Kemudian cakkaruddu toni, biasa de namelo lettu Yasitta. Mane melo lettu, mabbaca toi, matinro toi. Ya, biasa seperti itu. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, ternyata itu Puang Allah Ta'ala Ini hadis ini. Itu Puang Allah, "Innallaha malaikatun yatufuna fit turuqi." Yero Puang Allah Ta'ala engka malaikana. Ada kelompok malaikat itu, degaga najama lengnge, kecuali maccenne. Aga nasappai ro? Maccenne sappai to engke massikiri. Berzikir bersama-sama dalam satu kelompok. Narekko naruntu'ni ero, engka to massikiri, lokkani koro malaika ero, mitai, massikiri tongengngi, maddampe-dampe ku Puang Allah Ta'ala. Nolli manengngi kelompok-kelompokna ero malaika ero. Nainappa monro koro. Nainappa napallebba pannino koro, menre langi. Gangkanna makkutana Puang Allah Ta'ala, "Aga napegau atakku koro?" Makkeda, "Massikkiri maringerrang lao ri di Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pura memang ka ga naita? Pura memang ka ga naita?" Namassikkiri, makkeda, "De nengkai Puang, de nengka, de nengka naitaki. De nengka naitaki." Aga napegau? Makkedai malaika, "E Puang, iyaro napegau ero, ya, yaqulu yusabbihunahu wa yukabbirunaka wa bihamdi, wa mujaddiduka." Makkeda, "E Puang, iyaro napegau ero, mattasebbe, maddampe-rampe, kemudian mattakabbir." Makkega napegau. Gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaro napegau ero aga elona?" Makkeda, "Meloi tama suruga." Makkeda, "Pura memang naita suruga, naello me tama suruga?" Makkeda, "De nengka naita suruga." Tapi nellori Puang, melo tama suruga. Ye, makkedai malaikae, "Bennengngi pura naita suruga, pede tattambai parengngeranna, pede mega sikkiri'na." Ya, jadi dialog ini diakhiri. Ini terakhirnya nih. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sabbi malaika, sininna engkai koro maddeppung massikkiri, luaddampengi manengngi dosana." Naddampengi maneng Puang Allah Ta'ala dosana. Tappa makkeda malaika, "E Puang, di antara orang yang berzikir itu engka tokkuro, de nalo massikkiri. Jokkami tudang-tudang koro, tapi maddeppe koro." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Namo ero addampengi to dosana." Namo ero dena maddeppe-deppe koro addampengi to dosana. Jamaah yang dimuliakan Allah, dari sinilah kita bisa mengetahui bahwa ternyata ketika kita zikir bersama-sama ini, ternyata kita ini engkaki nasolowongi Puang Allah Ta'ala, engke malaikae maddeppungeng untuk sabbiki. Jamaah dimuliakan Allah, terakhir ini saya akan sampaikan bahwa nanti hari kiamat, okko padang mahsyar, okko padang mahsyar matu, saya'lamu ahlul jammi al-yauma min ahlil karam. Engka matu okko padang mahsyar riaseng ahlal karam. Ahlal karam. Ada tempat itu degaga wedding monro ko sagani ahlal karam. Penduduk yang dimuliakan. Makkedai sahabat e surona Puang Allah Ta'ala, "Man ahlul karam?" Niga iyaro ahlul karam? Maka Nabitta, "Ya Rasulullah, ya, ya, ma ahlul karam?" Qala, "Ahlu majalisi zikri fil masajid." To engkai pakengka tempat zikir, massikkiri sibawa okko masiji. Jadi orang yang selalu berzikir di dalam masjid itu, nanti di padang mahsyar, engka matu onro koro dikhususkan oleh Allah. Degaga wedding monro ko kecuali iyanaritu orang yang berzikir di masjid. Namanya ahlal karam. Oleh karena itulah mudah-mudahan idi manengki hadir orang yang cinta masjid dan zikir bersama di masjid. Terakhir sekali saya akan sampaikan bahwa ini pernah terjadi dialog. Pernah terjadi dialog antara Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa, "Ya Musa, tuhibbu an askuna ma'aka baita?" Makkeda Puang Allah Ta'ala napudangi Nabi Musa, "Eh Musa, meloka, ye, mupojika Musa, narekko jokkaka sibawa sibolaki, sionroki okko bolamu." Adanna Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Musa, Tasselengngi Nabi Musa wettunna ro ipudakko Puang Allah Ta'ala makkaro, nasaba melo Puang Allah Ta'ala melo sibawa sibola. Fakharra lillahi sajidan. Wettunna ipudang Nabi Musa ku Puang Allah Ta'ala makkaro, tappa matteru sujud Nabi Musa. Nainappa makkeda, "Ya Rabbi, wa kaifa zalika?" Pekko carana sibawaki sibolaki? Pekko carana? Makkedai Puang Allah Ta'ala, faqala Allahu li Musa, "Ya Musa, ama alimta anni jalisun man zakarani, wa haitsu maltamasi abdi wajadani." Missamo Musa. Makkeda nigi-nigi to rampe-rampeka, engkaka akko tu sibawa. Jaji nigi-nigi to rampe-rampe Puang Allah Ta'ala, massikkiri, makkedai Puang Allah Ta'ala napudangi Nabi Musa, sibawaki okko tu. Wa haitsu ma altamis abdi wajadani. Makkeda di mana pun dia berada, narekko narampe-rampeka, mulolongenna okko tu. Oleh karena itulah, jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini tidak ada lagi keraguan kepada kita semua bahwa ternyata ketika selesai salat, mari kita sama-sama berzikir, pakanjaki paringeratta ku Puang Allah Ta'ala. Nasaba mage, insya Allah di dunia ini kita bersama dengan para malaikat Allah. Kemudian selanjutnya nanti di akhirat kita akan ditempatkan salah satu tempat yang mulia di padang mahsyar nanti, dan insya Allah naputtamaki surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah dalam mustamil itiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.